Krista Tehkhin Thute bung som paruk na chen nga na bo mu le fapa upazok hian lung oi lo zet le tumbua vin a ti in shiat chwa na aneita anaw hian thil swalte lauti to ma se a u naw pa alani tho ti shiat na anei theita it signal le thin lung sak ane hi asim theita heng chung chang te hi Kristan engma soi anei lo Tehkhin thu ani a thu ngai thatu te na thil zel dan tur chu an ngai to zui atan a hnut chha ve mai ani fapa upazokin a entir te chu Krista huna an swalte simdu lo juda te le hun tina farisai te chia khon tu te le miswalte musit tu te kha anni an manin thil swal buru takte anti lem lo awangin mi fel tak ni in anin shia heng mi indu takte hi tim lovin Kristan ahmachona Tehkhin thuwa fapa upazok anga pathiana changa ham chatna dongte anni chu chau ani lo pathian chung pui fa te nia in ngai ma se chung ril lama in lo fa ril ru pu si anni mangai na awanga thok anni lova lo be seya thok tu te anni zok an mu danin pathian chu rim taka chortu animaya Kristan akhongai na thil thon pek dong tura chha khon tu te le miswalte asom chin te an mu chu thil thon pek chu anni rabi te chuan rim takle mani inti shi oma an tho nu chawa don ve be se thei tur ni in an shia an lung oi lo hle fapatlan bo alo hon le awanga lom na apa thin lung ti khat tu chu an it signa ti zwal tu mai ani bok Tehkhin thuwa fapa upazok ti lung oi tuma apa in abe na khan a entir chu wanin farisai te angen na kane zong hi inta ani in hlo chwa ani lova thilpek ani zoke fapatlan bo angin in phu ho lo pa mangai na thilpek anga in don thei ani tia angin na ani Mani felna machuan tu te chu dik taka pathian ni na lantir tu te anni baka thinlung sakle an mishing puite soisel che tak anni chok fapa upazok hi mani masial takle thik thu chet tak ani awangin anaw thin lo na lai chete zukmu tum le thiam lo chantir tur le soisel turin a inkaw renga a en thareng chin anaw che dan dik lo a mu vele war takin asoi chuak wat chin ani hetianga ti ve hi vuina ti po hian mi tam tak an an unaw ti jinga mi in tuilian ang mai lo thok thlemna an hando chan ve chia ti in puitura che chang du lovin lulul chwa in an ding renga an phun sep sepa hek theina turem chang an mel renga pathian fa te in chal an ni theye ma se sitanaril ru tom pui tu te an ni si hek mang te an ni awang le an unaw te lama an ril ruput dan adik miaw lo awangin pathianin amel eng alantir theilo na muna aninda ani mitam takin heti hian an zot fo chin lalpa ma engne nge ka kalanga pathian chung nung bera chu engtin nge chibai ka bukang bong no kum khatling halral thilhana ka hlando nemniang beram sangtam takle shiak lungpui sangsoma lalpa chu alom do nemni ka swala wangin ka fatir chu ka hlananga ka bo chian mana ka rilara chu ka hlanang mo o mishing thil cha chu a entir to che anilom ni lalpa chuan a phu che chu enge ni dik taka thil ti te khongai na ngai na te thu hnuai rol taka I pathian ne na lendun te hi anilom ni ti hi pathian in rongbol na adu zong chu hei hi ani ngongkol hruite li sakle ne chia ho chwa tir le ngongkol tin reng ti tlia sakle ma ni ti sa angpu laka bi ruk lo hi in pa wana mi mangai na awang chawa miswal chandam inni ti in chiat chian huna chau swalna awanga tuarna nei midangte lainan na tak
tak in nei thei anga mang an na le swal sim na nei te po it sik na le soisil na in nei to ngai lovang vur khang zo to ang maya in thin lunga masial na khang to atuiral huna pathian laina na hria thiam na in lo na yanga boral te achandam na alom na in chom pui ve thei bukang pathian fa a inin chal nge maya inin chal na chu adik ngat chuan thia lo nung le ta bowa mu le ta ka kha in u nau pa ani e pathianin afa a apum ani awangin in tan leichin hnai ber ani inin leichin na chu in pom lo ero chuan chungkwa a in hlo fa angin in om ti na ani anga pathian chungpui fa in ni lo ti na ani ang tlan bo lo hong le lompui na a tilve du lo ma ula lompui na chu akal zel dona pa ina pa na thokin ani chu a tho tho don swal tam tak ngai dam na dong tu chuan a hmangai na sa thin nang ni ho ero chu pon thima in omang mangai na nei lo te chuan pathian an she si lo